Syalom. Selamat hari Minggu ma, Bapa Inang, sonai homa naposo. Iontang hanami haganup ase rap jongjong ma hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 471, ayat 1, 2, 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Halani ai do ase ipagijang Naibata Ia, anjaha ilayak-layakkon Bani sada goran na mangatasi sagala goran, ase manowod anjaha marsombah ibagas goran ni Jesus sagala na i nagori atas, pakon na i atas tanoh on, age na i toruh ni tanoh. Haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na sangap anjaha marmulia. Ham do na mangatasi haganup kuasa, janah na paluahkon jolma humbani dousa pakon hamatean. Domma isuruh Ham Tuhan Jesus Kristus roh hu dunia on, marpanaron banggal ronsi matei tarsilang, laho manggalar utang ni dousanami. Paahapkon Ham ma hubannami banggal ni holong-Mu, marhitei Jesus Kristus na dob sirsir mangkopkop pakon laho paluahkon hanami, ase sintong pangarusion pakon panjaloonnami hu Bamu. Pasaor Ham ma diri-Mu hubannami, ase ibagas unduk pakon toruh ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 408, ayat 1 pakon 2. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami marhitei na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah haganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Togu Ham ma uhur na bayu marhitei Tonduymu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Jesus Kristus, Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 354, ayat 1 pakon 3. hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita Haleluya nomor 451, ayat 1 pakon 3. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon ahu pardousa. Sanggah na huidop goranmu laho mangurupi, sirsir do Ham roh mambalosi. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, timba ianan hagolapan. Sai gogoh Ham ma ahu hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Ham do patorsahon pardalanan ni goluhku, ase ulang ahu tarbalo. Ham do parlingonan dolog batu bahen gantarhu, ase boi ahu marmalas uhur. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, timba ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Shalom ma banta ganupan. Shalom. Bapa inang sonai age na maposo na tumpu nuan i gareja on, sonai age bapa inang na maposo na mandihuti ibadah marhiteihon ni live streaming, malas uhurta bani minggu na salpu tanggal 21 Maret 2021, domma tarpilih hasomanta gabe calon syamas, calon sintua i tongah-tongah ni kuria GKPS Jenderal Sudirman on. Halani ai do Ai ise suruhonni Ai nini Tuhan i, na laho pararatkon harajaonni i. Buei do na mangaku, lang mangkorjahon i. Nasiam hasoman saporsayaon i kuria on, bani konfesi GKPS na isahkon bani Sinode Bolon GKPS na pa-42-hon tahun 2015, pasal 5 tentang jabatan pelayanan gereja, paragraf paduahon isobut do. GKPS menetapkan jabatan pelayan yaitu pendeta, penginjil, sintua, syamas, dan guru sekolah minggu. Sintua dan syamas adalah pelayanan berdasarkan fokus pelayanannya, yaitu sintua untuk pelayanan mimbar dan syamas untuk pelayanan meja. Keduanya merupakan pelayanan tahbisan yang bersyarat. Pembedaan jabatan ini tidak menyatakan hierarki, tapi menyatakan perbedaan fungsi pelayanan. Bani tata laksana GKPS pasal 77 ayat 6, isobut do, calon-calon syamas, calon-calon sintua yang sudah ditetapkan oleh majelis jemaat wajib menjalani masa persiapan selama 3 tahun. Domu hujin, jongjong do nuan ijon hasomanta, na dob terpilih gabe calon syamas pakon calon sintua marhite sidang jemaat i kuria on. Na dob sirsir mandalankon horja pandiloonni, janah sihol do sidea lantikon ampa patandahon panorang on hubani kuria on. Nasiam hasomannami sahorja, na dob tarpilih gabe calon syamas pakon calon sintua i kuria on. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani majelis jemaat do nasiam martanggung jawab. Halani ai, sirsir ma nasiam ibohali, janah manjalohon pangajarion, sonai mandalankon horja na iondoskon hubani nasiam. Paima ijalo nasiam tohonan hasamason pakon hasintuaon. Ase saur janah sasora ma nasiam mandalankon haganupan horja na iondoskon bani nasiam. Gabe sitiruon ma nasiam. Halani ai, parlohon nasiam ma na talup, songon sahalak susian, na tongtong marparguruan hubani Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Sai iasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganupan horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Paima ilantik nasiam, sihol do botohon ni kuria on, sonaha do bulat ni uhur nasiam, laho mandalankon horja na iondoskon bani nasiam. Halani ai, balosi nasiam ma na husungkunhon on i lobei ni Debata pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do nasiam lantikon gabe calon syamas, calon sintua i kuria on, janah humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo ampa mandalankon ganup hawajiban pakon horja na iondoskon hubani nasiam? Anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Tarima kasih ma hubani Naibata, halani hasirsiron pakon bulat ni uhur nasiam mandalankon horja na iondoskon-Ni hubani nasiam. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, domma tangkas itangar hita hasirsiran pakon bulat ni uhur ni haganup hasomanta, laho mandalankon horja na iondoskon hubani sidea. Halani ai, ibasahon hanami ma SK ni sidea. Surat Keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, nomor 70/A.1.1/I-2021, tentang pengangkatan calon syamas di Jemaat GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti syamas di Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, masa bakti periode 2015-2020, dan dengan diberlakukannya tata laksana GKPS pada Sidang Sinode Bolon ke-44, maka dirasa perlu untuk menetapkan calon syamas di GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, berdasarkan tata laksana GKPS. Mengingat, satu, tata dasar dan tata laksana GKPS. Dua, petunjuk pelaksanaan pemilihan calon syamas di GKPS. Memperhatikan hasil pemilihan calon syamas pada Sidang Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar yang dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 21 Maret 2021 di GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Memutuskan, menetapkan. Pertama, mengangkat nama-nama menjadi calon syamas di Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, Resort Siantar 1, sebagaimana yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, nama-nama calon syamas yang sudah ditetapkan wajib menjalani masa persiapan selama 3 tahun, terhitung sejak surat keputusan ini dikeluarkan. Ketiga, setelah calon syamas dimaksud menyelesaikan masa persiapan, akan ditahbiskan dalam kebaktian Minggu sesuai dengan agenda GKPS. Keempat, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 21 Maret 2021. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, Ketua Pengantar Jemaat Sintua Dharma Serpin Purba, Sarjana Hukum, ditandatangani. Sekretaris Jemaat Sintua Jan Ridwan Sumbayak, Sarjana Hukum, ditandatangani. Disetujui Pendeta GKPS Resort Siantar 1, Pendeta Marlan Damanik, Sarjana Teologia. Surat Keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, nomor 99/A.1.1/I-2021, tentang pengangkatan calon sintua di Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, menimbang sehubungan dengan kebutuhan pelayanan di Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar dalam hal tugas hasintuaon dan dengan diberlakukannya tata laksana GKPS pada sidang Sinode Bolon ke-44, maka dirasa perlu untuk menetapkan calon sintua di GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar berdasarkan tata laksana GKPS. Mengingat, satu, tata dasar dan tata laksana GKPS. Dua, petunjuk pelaksanaan pemilihan calon sintua di GKPS. Memperhatikan hasil pemilihan calon sintua pada sidang jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar yang dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 21 Maret 2021 di GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat nama-nama menjadi calon sintua di Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, Resort Siantar 1, sebagaimana yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini. Kedua, nama-nama calon sintua yang sudah ditetapkan wajib menjalani masa persiapan selama 3 tahun, terhitung sejak surat keputusan ini dikeluarkan. Ketiga, setelah calon sintua dimaksud menyelesaikan masa persiapan, akan ditahbiskan dalam kebaktian Minggu sesuai dengan agenda GKPS. Keempat, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 21 Maret 2021. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, Ketua Pengantar Jemaat, Sintua Dharma Serpin Purba, Sarjana Hukum, ditandatangani, Sekretaris Jemaat Sintua Jan Ridwan Sumbayak, Sarjana Hukum, ditandatangani, disetujui Pendeta GKPS Resort Siantar 1, Pendeta Marlan Damanik, Sarjana Teologia, ditandatangani. Nasiam hasoman nami sahorja, iondoskon hita ma hadirionta hubani Tuhan Naibata. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sadari on, Minggu Palmarum tanggal 28 Maret 2021, na lantik ma nasiam gabe calon syamas pakon calon sintua i kuria on. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranni. Amen. Panorang ibasa hanami lampiran surat keputusan goran-goran ni sintua, calon sintua, ase domu hubani na dob ilatih nantuari, ase roh ma nasiam holi lobei laho manjalo surat keputusan. Lampiran surat keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, Resort Siantar 1, nomor 99-A.1.1/1-2021, tanggal 21 Maret 2021. Nama-nama calon sintua di Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Doktoranda Heni Haloho. Bobi Natalius Purba. Ardi Surya Erikson Sinaga, Sarjana Pendidikan. Darmi Cipta Sari Saragi, Sarjana Pendidikan. Roinaldo Hamonangan Saragi, MM, MMus. Dohar Manatar Pardede. Suit Purba Dasuha, Sarjana Hukum, Magister Hukum. Insinyur Jonni Akim Purba. Osmianna Damanik. Esra Sri Dearma Saragi. Jamalem Tondang. Dennis Franson Nainggolan. Sebastian Horas Saragi, S.Kom., M.I.Kom. Resmadia Girsang. Ance Rosario Siallagan. Marulam Mangulahi Tuah, S.P., M.Si. Pipin Juliana Purba, S.P. Netti Sondang Ambarita, M.Pd. Kennedy Makmur Sipayung. Henny Nopita Saragi. Hotman Liharson Rinal Saragi, S.H., M.H. Bernard Mangatur Silalahi, Sarjana Teologia. Dokter Sahdra Doresi Saragi. Rumei Konni Francisca Purba, M.Si. Caryani Purba, Sarjana Pendidikan. Budi Marantika Purba, Sarjana Hukum, Magister Kenotarisan. Insinyur Mangatur Saragi. Eri Kisando Sinaga. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 21 Maret 2021, Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Ketua Pengantar Jemaat, Sintua Dharma Serpin Purba, Sarjana Hukum, ditandatangani Sekretaris Jemaat, Sintua Jan Ridwan Sumbayak, Sarjana Hukum, ditandatangani, diketahui Pendeta GKPS Resort Siantar 1, Pendeta Marlan, Sarjana Teologia, ditandatangani. Lampiran surat keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, Resort Siantar 1, nomor 70 garing A.1.1 gatar 1 Romawi garing 2021, tanggal 21 Maret 2021. Nama-nama calon syamas di Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Mas Raini Sitohang. Arpento Lingga. Tupa Rohmauli Damanik, S.Pd., M.Pd.K. Boike Adinata Damanik, S.E. Yohan Hendrawan J. Saragi, M.S.M. Haulianta Saragi. Kencanawati, pimpinan ni Purba, S.Pd. Andika Sinaga. Impola Hutagaol. Daniel Purba, S.E. Rosarina Tondang, S.Kep. Nopridawati Saragi. Imelda M. Silalahi, S.KM. Mariana Risma Dermawati Sianipar. Insinyur Jubel Rapapi Parningotan Purba. Epelina Sinurat. Jonas Halomoan Saragi. Heri Ramatuah Girsang. Priska Haryanti Purba. Wien Rohana Turnip. Lasma Pera Meilana Aritonang. Jasadi Jakaria Saragi. Rama Pardosi. Solida Nur Cahaya Sirait, S.Pd. Jasinar Sipayung. Tua Raja Siboro. Robiston Malau, S.P. Doris Day Arianja, S.Kep. Roh Miharni Saragi. Erwinsyah Saragi. Ritsi Kardo. Deli Arman Purba. Rotua Simbolon. Pardomuan Tampubolon. Ditetapkan di Pematang Siantar pada tanggal 21 Maret 2021, pengurus harian Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, Ketua Pengantar Jemaat, Sintua Dharma Serpin Purba, Sarjana Hukum, ditandatangani Sekretaris Jemaat Sintua Jan Ridwan Sumbayak, Sarjana Hukum, ditandatangani, disetujui Pendeta GKPS Resort Siantar 1, Pendeta Marlan Damanik, Sarjana Teologia, ditandatangani. Bapa Inang, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami ibagas goran ni Jesus Raja ni sidea in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu on. Ididah Ham do sidea on, na dob ipabangkit Ham i tongah-tongah ni kuriaMu, gabe calon syamas pakon calon sintua i kuria on. Halani ai, mangelek ma hanami hu Bamu, sai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea on, boi lambin talar idop ni uhurMu, holongMu, pakon pasu-pasuMu bani ganup kuria in. Urupi Ham ma sidea, ase ringgas janah pongkut mamberehon dirini, manjalo pambohalion pakon mandalankon haganupan horja na iondoskon hubani sidea. Jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marsahap ma mewakili sahalak calon sintua, sonai sahalak calon syamas. Langsung ma idolokkan nami marsahap calon sintua, calon sintua Marulam Saragih, calon syamas Rosarina boru Tondang. Ro ma nasiam hu lobei. Tarima kasih, tarpuji ma Tuhan. Tabi bani hasoman calon sintua, ituduh hanami mewakili calon sintua. Na nihormat Bapa Pandita, pengurus harian Majelis Jemaat Jalan Jenderal Sudirman, Bapa Inang anggota Majelis Jemaat Jalan Jenderal Sudirman, Bapa Inang hasoman na kuria Jemaat Jalan Jenderal Sudirman na mengikuti kebaktian Minggu siang on, pakon na mengikuti kebaktian i rumah atap i pardalanan. Tarpuji ma Tuhan, melalui sebuah proses yang cukup panjang, boi sadari on ilantik 28 hanami calon sintua pada kesempatan di Minggu Palmarum ini. Ibagas hati bahwa kami memiliki pergumulan, bagaimana tidak, kami harus ditempa dalam 3 tahun untuk boleh menerima tohonan sebagai sintua. Kalau kita beranjak dari tata laksana, tata dasar GKPS sebelumnya, ada proses cukup panjang, tapi tata dasar, tata laksana GKPS yang baru disahkan dalam Sinode Bolon ke-44 tahun 2020, waktunya cukup dan tentunya akan banyak pergumulan, akan banyak tantangan yang akan kami lalui di dalam nanti apabila Tuhan berkehendak kami diberi tohonan menjadi sintua. Untuk ai, mangindo hanami bani ganup anggota Majelis Jemaat Jalan Jenderal Sudirman, Bapak pengurus, pakon inang pengurus harian Majelis Jemaat Jalan Jenderal Sudirman, full timer di jajaran GKPS Resort Siantar Sada khususni. Ajari nasiam hanami. Dampingi nasiam hanami di dalam melalui persiapan-persiapan 3 tahun ke depan. Andohar Tuhan boi mambere pasu-pasu sura-sura bannami, boi hanami yang tahun 2024 itabahon menjadi sintua. Satu kebanggaan besar. Terima kasih Bapak Porhanger. Pada kesempatan ini kami mendapatkan buku yang cukup memberi kami kebahagiaan, kekuatan melayani Tuhan. Mudah-mudahan ini akan kami jadikan pegangan bagi kami di dalam melalui setiap kegiatan yang akan kami kerjakan, terutama bekerja di ladang pohon anggur Tuhan. Sonai ma hatanami, sai Tuhanta ma na mamasu-masu hita haganupan. Terima kasih. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Janah selamat hari Minggu do homa hatahonon nami hubani haganup kuria ni Tuhan na beribadah i rumah secara live streaming. Ya, tarima kasih parlobei hatahonon nami hubani Bapa Pendeta, Bapa Pendeta Marlan Damanik. Tarima kasih homa hubani PHMJ GKPS Sudirman. Janah tarima kasih hubani haganupan kuria ni Tuhan, na riap hita markebaktian bani sadari on. Parlobei tongtong hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan. halani ibere do pasu-pasu hubanta marhiteihon ni kesehatan, janah ibagas malas ni uhur hita bani panorang on, boi mangihuti ibadah kebaktian Minggu bani sadari on, janah secara khusus homa ni bani acara pelantikan hubani Nasiam hasoman saporsayaon i kuria on, on ma sidea hasomanta, na dob itotapkon gabe calon syamas pakon calon sintua i kuria on. Urupi hita janah tonggo hita ma sidea mandalankon horja na dob iondoskon hubani sidea. Halani pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do boi sidea torsa mandalankon horja in. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan. Sonai ma, horas ma banta ganupan. Hundul ma nasiam. Tingting atap pe penjelasan tingting banta sadari on, Minggu tanggal 28 Maret 2021. Na parlobei, kebaktian Kamis Putih. Bani ari Kamis na laho roh, tanggal 1 April 2021, ipamasa hita do kebaktian Kamis Putih i kuria on, ai ma dalam rangka menyambut peringatan parmatei ni Tuhan Jesus. Masuk pukul 17 WIB, ibadah khusus. Petugas atap pe sipangidangi. Paragenda Sintua Nopita Meti Purba, sibasa doding Sintua Sri Kencanawari Damanik. Patumpu galangan, Sintua Benson Tua Saragih, Sintua Jan Wilson Purba, Sintua Nurdin Purba, Sintua Erlansius Saragih. Pengukur suhu tubuh, tim gugus. Calon syamas Roma Pardosi, calon syamas Doris Dei Harianja, calon syamas Epenina Sinurat. Ase dingat bei ma domu bani goran-goran na isobut hanami ai. Na paduahon, kebaktian Jumat Agung, pardingatan parmatei ni Tuhan Jesus, sekaligus horja banggal na pansing. Bani ari Jumat, tanggal 2 April 2021, ilaksanahon hita do acara kebaktian Jumat Agung i kuria on, sekaligus mangadongkon horja banggal na pansing ibagas hatorangan na mangihut. Na parlobei, kebaktian Jumat Agung masuk pukul 9.30 WIB, model kebaktian model B. Na mangidangi, paragenda Sintua Binsar Parulian Saragih, sibasa doding Sintua Paya Raja Natal Purba, organis Roinaldo Saragih. Patumpu galangan, Sintua Krisma Manik, Sintua Herlina Damanik, Sintua Insinyur Parida Damanik, Sintua Sahniar Damanik. Song leader tim M. Pengukur suhu tubuh tim gugus. Calon syamas Rosarina Tondang, calon syamas Nopridawati Saragih, pakon Oslin Purba. Ase bani goran-goran na mangidangi na sobut hanami ai, ase idingat bei ma, janah mangindo hubani pengurus sektor yang terkait, ase ipasikat hubani yang bersangkutan, anggo lang ibotohsi. Baru na mangihut, kebaktian partonggoan Jumat Agung, sekaligus horja banggal na pansing, pukul 14 WIB, ibadah khusus. Petugas HBN. Gomos ipangindo hanami hubani goran-goran na sobut hanami on, ase ibotoh, Sintua Lursi Saragih, Sintua Prisda Hutagalung, Sintua Rapni Sinaga, Sintua Monika Saragih, Sintua Rominarni Purba, Sintua Rosdiana Sinaga, Sintua Luise Siadari, Sintua Tremmi Sidabutar, Sintua Ramsia Siahaan, Sintua Gilbert Purba, Sintua Benri Sipayung, Sintua Bara Tondang, Sintua H.P. Ediarman Purba, Sintua Nurdin Purba, Sintua Epo D.S. Girsang, Sintua Baman Sidauruk, Sintua Anggiat Nainggolan, Sintua Benaya Damanik, Sintua Julianton Sinaga, Sintua Erlansius Saragih. Goran-goran na isobut hanami ai iontang, ase bani ari Rabu tanggal 31 Maret 2021 pukul 5 WIB, ase roh hu gereja on, na laho mangaturhon atap pelatihan pelaksanaan horja banggal na pansing, na ipandu ni pandita pakon pengurus harian Majelis Jemaat kuria on. Pengukur suhu tubuh. Tim gugus, Sintua Sri Kencanawati Damanik, Inang Herlina boru Simatupang. Hubani haganupan petugas na mangidangi, baik Kamis Putih, kebaktian Jumat Agung, sonai age partonggoan Jumat Agung khusus song leader, ase ijadwalhon ma latihan riap pakon pelatih na i tonga-tonga ni kuria on. Na parpudi, kebaktian Paskah parlobei, parlingatan parpuho ni Tuhan Jesus. Hubanta ganupan bapa inang, bani ari Minggu na laho roh tanggal 4 April, ai ma kebaktian Minggu parlingatan parpuho ni Tuhan Jesus, ibagas hatorangan na mangihut. Kebaktian Paskah subuh, sekaligus ma ai ma kebaktian Minggu pagi, parmasukni pukul 5 WIB, model khusus. Kebaktian Minggu tetap songon na somal 9.30, kebaktian sore tetap songon na somal, ai ma pukul 17 WIB, model B. Jadwal na mangidangi domma dong itingting, sonai age pengurus sektor, ase pasingat ma hubani yang bersangkutan. Sonai ma tingting atap pe penjelasan tingting banta sadari on. Terima kasih ma, martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, sombah nami use hu Bamu bani panorang on, halani idop pakon holong ni atei-Mu, na totap mambere panorang mandalani goluh nami das bani panorang on hanami, pagori ni kuria-Mu na dong i GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar. Boi hanami use Tuhan, martumpu i rumah-Mu na mapansing on, in ma na mangulaki parsaoran nami bani kebaktian ibadah parmingguon nami. Mulai na sogod, janah iuduti bani panorang on. Bapa, bani panorang on, iondoskon hanami ma hu Bamu, bani haganupan horja, pelayanan, tonga-tonga ni kuria on, mulai bani panorang ari Kamis na laho roh, nai age ari Jumat, so das hubani ari Minggu, in ma marhiteihon ni mardingat hanami bani masa-masa parmatei-Mu, mangkopkop hanami jolma pardosa. Halani ai ojur Ham ma hauruon ni haganup pagori ni kuria-Mu on, mandihuti kebaktian Kamis Putih, mandihuti kebaktian Jumat Agung, mandihuti kebaktian partonggoan Jumat Agung. Sonai homa ni mandihuti kebaktian pardingatan bani parpuho-Mu, bani ari Minggu na laho roh. Ase tongtong hanami Tuhan marasahon, ai ma marhiteihon ni pasu-pasu-Mu, na totap ijalo hanami humbamu bani na mandalani ari goluh nami siganupan ari. Bapa, bani panorang on, buei Tuhan horja na laho sihorjahon nami tonga-tonga ni kuria on sadalan bani program. Ase pargogoi Ham hanami, haganup anggota majelis jemaat, sonai age pagori ni jemaat. Tongtong hanami ibagas na marhasadaon, ai ma bani horja-horja na laho roh, na laho sihol sihorjahononkon. Bapa, bani panorang on, sihol ma hanami use mangulaki, manjalo tadah ni partondion nami, marhiteihon ni hata-Mu tongkin nari na ipadas ni juak-juak-Mu, Bapa Pendeta nami. Ase boi Ham ma labah ni hauruon nami, sorap ma Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing ibagas uhur pingkiran nami, ase hata-Mu in boi Tuhan ijalo hanami, iarusi hanami, janah ihorjahon hanami bani na mandalani goluh siganupan ari. Dosa panlanggaronnami, Bapa, holong ma Ham hubannami, marpangulaki ma uhurMu. Sasap Ham ma in, ase tongtong hanami patut haondosan ni pasu-pasu ampa malas ni uhur pitah na humbaMu. On ma tonggo elek-eleknami hubaMu, Tuhan, jalo Ham ma hanami, pitah ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami na manggoluh. Amen. Mandoding use hita Haleluya nomor 9, ayat 1, 2, 3. Ibagas tonggo ma hita. Damei ni Naibata na tarlobih, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Sian bapa pakon inang na hadir i kuria on, sonai age mungkin na mandihuti ibadah on marhiteihon ni na live streaming atau online, paima ijalo hita hata ni Tuhan, pangido hanami hubanta, ijin tene, ijin ibuka hanami ma lobei masker nami. Sarupa marambilan on, ase lebih tangkas. Nani private space do homa ijon tene. Ya. Tarima kasih ma. Hata ni Naibata ambilan banta, ai ma humbani Psalmen 31, ayat 8 das hubani ayat 16. Psalmen 31 ayat 8 das hubani 16. Halani Psalmen on ai ma hasaksian pakon puji-pujian na isuratkon Daud parpsalmen bagas bentuk doding. Halani ai ontang hanami, pangido hanami tene ibasahon hita secara responsoria. Bukah hanami humbani ayat 8, dob ai kuria, sonai ma hita torus das hubani ayat 16. Sonon ma hata ni Tuhan. Marolop-olop anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu. Ai ikawahkon Ham do hadoyukonku. anjaha ibotoh Ham do hasosakan ni tonduyhu. Maidop ma uhurmu bakku, ale Jahowa, ai tarsosak do ahu. Halani pusok ni uhur, holok do matangku, galek do tonduyhu pakon pamatangku. Parbilean do ahu i lobei ni na manosak ahu, ampa bani halak romban rumahku. Tarsonggot do na mananda ahu, manimbil bei do na mangidah ahu i dalan. Hubogei do husip-husip ni buei halak, habiaran inggot. Rap manriah do sidea manguhurhon ahu, mambaen ranggian do sidea laho mambuat goluhku. Marguru Bamu do goluhku. Paluah Ham ma ahu humbani tangan ni munsuhku, pakon humbani na mangayak-ayak ahu. Ai ma dasni. Hita ganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Ya, realitas ni kehidupan, terlebih bani kehidupan modern on tene. Zaman teknologi, zaman informasi, na ija segala sesuatu berubah dengan cepat. Kehidupan yang penuh dengan perubahan. Nah, realitas na idompakkon hita bani situasi na sonai ai ma bergumul atau patohononta ma stres. On ma penyakit atau on ma pengalaman na ialami jolma, terlebih bani kehidupan sonari on, kehidupan modern on tene. Kehidupan na serba cepat, buei na stres. Anggo istilah kekinian, buei na galau nini. Bahkan na berbahaya, stres berlama-lama, akhirnya tiba pada depresi. Jadi borotan do depresi ase stres. Anggo stres mungkin ringan dope ai, tapi anggo domma stres dan stres dan stres, akumulasi stres akan mengakibatkan depresi. Mangihutkon ahli psikologi na margoran Holmes Rahe, menurut survei atau stress test. Jadi, ia mambaen sada penelitian tentang stress test assignment. Stres na iakibatkon perubahan hidup na tiba-tiba. Adong piga-piga nilai na mambaen jolma stres, kadar stresni. Na parlobei perpisahan karena kematian yang kita kasihi, nilaini 100. Jadi kadar stresnya 100 nilainya. Halani pensiun. Ternyata halani pensiun kadarni 45. Halani cerai suami istri, nilaini 73. Boi bandingkon hita perbandingan-perbandingan. Halani persoalan i rumah tangga, nilaini 50. Halani sakit penyakit, ratingni 44. Halani ipecat, 47. Jadi hampir segala aspek kehidupan, ya, mengakibatkan stres. Bahkan nini halani perayaan Natal, kita juga stres. Anggo halani perayaan Natal nini nilaini 12. Jadi jumpah ma ari Natal, malas ni uhur do ai. Tapi boi do ai mangakibatkon stres. Apalagi untuk merayakan Natal dengan liburan Natal homa, keluarga berangkat misalnya, tingkat stres ni tambah sada nari, 13. Hita ganupan stres, atap galau, atap bergumul, on ma ciri kehidupan bani sonari on tene, terlebih zaman modern on. Sama soman, ya, minggu ibadah inkulturatif do, na do se marsuri-suri tene. Malas uhur. Ya. Ongga do sahalak inang na stres, halani persoalan hidup, stres berat, halani holong ni hasomanni, iundang ia hu rumahni, ya mungkin untuk katakanlah menyegarkan, mangapohi, memberi semangat tene. Iundang inang on oleh hasomanni sahalak inang homa hu rumahni untuk dinner, untuk makan malam. Ya, halani ai sadokah mempersiapkan sipanganon ni sidea, inang on, maksudnya untuk menghibur, menguatkan dia, ibere ma hubani sada tayangan atau video, laho itonton bagaimana mengatasi stres. Inang on marhobas i dapur, inang na stres nongkan ai, ibere hiburan, laho menonton video tene. Lang piga dokah nasiam hasoman, roh ma inang na stres ai hu dapur homa. Jenges namin video mon, ah, tai lang marosuh au nini. Aha do nini inang na sihol menghibur on? Yah, pudas ma ho roh, ai 70 menit da durasi ni video ai, anggo ira ho manonton ai. Ya, mungkin terbantulah kau dari stresmu. Aha do nini inang na stres ai? Ehe. Bosan do au, upercepat do nongkan ai nini tene. Ternyata itu juga tidak bisa mengobati, ya, meringankan dirinya dari stres. Jadi istilah galau sonari on tene. Na paling ria do ongga do tangar istilah lang pitah galau, tapi gatal. Gatal artini galau tanpa alasan. Jadi anggo halani dong do alasan ni stres, mungkin itu wajar ya. Tapi sekarang ini manusia juga bisa stres tanpa alasan. Tidak bisa tidur karena memikirkan sesuatu yang belum tentu terjadi. Memikirkan na so porlu sipikirhonon. Jadi lang pitah fakta na terjadi mambahen hita stres, tapi ya kegelisahan memikirkan sesuatu yang belum terjadi pe boi do stres. Songon inang i rumah nami ma na boron, sanggah i Sibolga hanami mangidangi nasiam bapa pakon inang tene. Setiap mulak hanami Siantar on na boron masuk hu resort center sada dope Sibolga. Ya, hanami ma itempatkon ijai, pandita resort ijon. Jadi anggo laho mulak hanami hu Siantar on, apakah laho, ya, dong siuruson atau kantor pusat hinan. Sama soman, lape naik bus, domma mabuk inang nami di rumah. Mambayangkon dalan na berbelok-belok antara Sibolga hu Tarutung ai. Lape das ijai domma mabuk parlobei. Lang gati do sonai hita na sama soman. Ipikiri hita na lang-lang na belum tentu sonai terjadi. Akibatni hita tidak bisa tidur, kita stres. Mesti gati do, nai das hape, pala stres au, pala hupikiri ai, nai das hape. Jadi kita tidak hanya memikirkan masalah membuat kita stres, tapi bisa juga memikirkan sesuatu yang belum pasti terjadi. Tanpa alasan kita bisa stres, kita galau tene. Hita ganupan. Ternyata anggo ipareksa hita bani Bibelta, jauh sebelum zaman modern on, ya, beribu-ribu tahun, berpuluh-puluh ribu tahun suratkon Bibel on, ternyata anggo idah hita, terlebih bani ambilan on pada na basa ia do on tene, Alkitab juga berbicara tentang stres. Jadi bani ambilan roh kita hata ni Naibata hubanta berbicara tentang bagaimana menghadapi stres. On do na idah hita bani Daud, ya, raja pilihan Tuhan. Raja yang sangat jaya, yang sangat disegani, yang bisa membawa kerajaan Israel kepada zaman keemasannya, disegani oleh bangsa-bangsa. Raja yang besar, yang luar biasa juga menghadapi stres, menghadapi stres berat. Ungkapan situasi na idompakkon, stres na idompakkon do mambaensi manuratkon Psalmen 31 on, tene ambilan sadari on. Tangkas do ipataridahkon ijon mase stres ia. Ya. Stres ia mandompakkon serangan na roh atau ancaman na roh humbani raja na igantihkonni, si Saul. Ayat 5 idah hita, sai paluah Ham ma ahu humbani siding na ponop, hita on halak laho manangkap ahu. Ai Ham do haporusan. Jadi niangkat ia gabe raja tene. Ternyata dia tidak masuk ke istana, apa, takhta kerajaannya dengan aman. Dia masih dikejar-kejar oleh Saul yang digantikannya. Sonaha borat ni pangahapan ni si Daud icurahkon, iungkapkon bani Psalmen on. Bani 12 ihatahon tene, parbileian do ahu. Bayangkon hita. Parbileian, bilei. Parbileian do ahu i lobei ni na manosak ahu, ampa bani halak romban rumahku. Tarsonggot do na mananda ahu, manibil be do na mangidah ahu i dalan. Bilang pitah sosak, bilei homa, tarbador homa, ipabador homa oleh orang-orang yang ingin menghancurkan. Tapi bani haganupan ai, idah hita ijon tene, isadari si Daud do bahwa stresni ai homa dihut do marpardomuan hubani panlanggaronni i lobei-lobei. Hubani dosani i lobei-lobei ni Naibata, bani ayat 11, bois do gogohku ibahen horu ni uhur, ampa ari-ari ni goluhku ibahen holsohku, surut do gogohku ibahen panlanggaronku. Jadi dia juga merasa dia tidak sempurna di hadapan Tuhan. Samping ni serangan-serangan secara eksternal na roh hubani na mambahen ia maruntol, na mambahen ia stres. Tapi dia juga menyadari dosa-dosani i lobei-lobei. Haganupan, ambilan on, ai ma hasaksian ni Daud hubanta. Sonaha hita mandompakkon stres. Martujuan laho mambere panguatan hubanta mandompakkon stres bani goluhta on. Janah kata kunci bani ambilan on ai ma songon na hinatahon ni Daud bani ayat 15 das hubani 16a ai, on ma intini. Nah, sihol irenungkon hita. Aha ihatahon ni jai nasiam bapa pakon inang, nini, tapi anggo ahu, Bamu do ahu martenger ni uhur ale Jahowa, ningku do, Ham do Naibatangku. Marguru Bamu do goluhku. Ham do Naibatangku. Marguru Bamu do goluhku. Jadi anggo bani bahasa Simalungun nai memang itu. Marguru Bamu do goluhku, tapi anggo bani terjemahan na legan bani ipareksa hita, bani Lembaga Alkitab Indonesia atau bahasa Indonesia, lang ihatahon goluhku tumang, tapi masa hidupku. Ari-ari ni goluhku. My time is in your hand. Ase hita ganupan mandompakkon haganupan na masa bani goluhta on, perobahan-perobahan na mambahen hita gati maruntol, gati mungkin stres. Haporusan bani Naibata simada kuasa. Mambahen Naibata ai sebagai Naibatanta. Sebagai pribadi yang maha kuasa pangadu-aduanta. Lang pitah itanda hita Naibata secara teori. Ai boi do da pintar hita bani Alkitab on. Ya, ibotoh hita silsilah, ibotoh hita ganup na masa bani bangsa Israel, tapi anggo haporusan secara pribadi lape. Lape itanda hita Tuhan in secara pribadi tokoh na gabe pangaduanta, na gabe haporusanta secara pribadi. Bisa kita Kristen bertahun-tahun, tapi belum menjadikan Allah sebagai Allah kita pribadi. Allah yang kita kenal secara pribadi. On do na isaksihon parpsalmen si Daud. Siapa Allah itu bagi dia? Allah itu bukan ilmu yang dipelajari secara teologi, tapi Allah itu adalah figur yang selalu menolong dia. Figur yang dia mengalami bagaimana pertolongan kasih setia Tuhan, idop ni uhur ni Tuhan hubani. Bukan hanya status sebagai bangsa Allah. Bukan hanya status sebagai orang Kristen. Tapi bagaimana kita di hadapan Tuhan. Siapa Allah itu bagi kita? Siapa Yesus bagi kita? Masa-masa hidupku, ari-ari ni goluhku, marguru Bamu do, bani tanganMu do. Hita ganupan, ari-ari ni goluhta memang i tanoh on, ari-ari ni goluh ni Daud, ya, ribuan tahun na salpu das hubani sonari, tidak stabil. Jadi dunia on lang adong na stabil tene. Tapi selalu goyah. Selalu berubah-ubah. Janah sasintongni halani perubahan ai do ase boi stres hita. Ai do da. Karena hidup ini tidak stabil, itulah yang mengakibatkan stres. Kita menghadapi kehidupan, kita bersukacita, tapi tiba-tiba ada kematian. Stres. Kita berumah tangga, tapi tiba-tiba ada cerai. Kita orang bebas, tiba-tiba masuk penjara. Kita tadinya sakit. Ya, sorry. Kita tadinya sehat, tiba-tiba sakit. Kita tadinya ada pekerjaan, tiba-tiba dipecat. Kan ai do. Berubah. Berubah-ubah tene. Soal keluarga, soal keuangan, soal relasi, soal sikon, soal masalah-masalah. Ya. Masam. Tidak ada yang stabil di dunia ini. Ase perubahan ni goluh on, masa-masa ni goluh, our time in this world, ai ma sada perubahan na lang terkendalihon ise pe. Ise pe lang boi mengendalihon ai. Ni uhurta hita totap sonon, totap genteng, totap jenges. Tidak bisa. Totap nami kita. Kan gati do hita on enak di dalam comfort zone, ya. Kita takut kalau kita keluar dari comfort zone. Jadi haganup do hita on memiliki batas-batas toleransi dah. Age i gereja kadang-kadang sonai do tene. Mau ra au sonon, ase ulang terganggu, kan ai do gini. Tapi berani kita keluar dari comfort zone. Zona nyaman kita. Jadi anggo bani zona nyaman ai do asa hita memang aman-aman do, tapi nai-nai ma hita mulai manggoluh das hubani matua holi. Kita harus mau keluar dari comfort zone. Ya, hita ganupan lang terkendalihon ai. Sedangkan si Daud, raja na gogoh, na markuasa, lang mampu ia mangatasi paruntolonni. Tarlobih anggo diingat hita nasiam hasoman. Paruntolon ni Raja Daud na paling banggal ai ma sanggah adong serangan na laho mandabuhkonsi, na roh justru humbani anakni sandiri, anak kandungni si Absalom. Sihol mantahihonsi, sihol mandabuhkonsi, sihol mambahen gerakan kudeta laho mandabuhkon bapa kandungni sandiri tene. Jadi bani goluhta on dong do perubahan na mengakibatkan stres, ai ma perubahan na kadang-kadang boi iprediksi, kan ada tadi. Adong do memang na boi iprediksi. Tapi adong do homa na lang terprediksi. Anggo soal usia kan terprediksi do ai, tongkin nari 5 tahun nari tambah umur 5 tahun. Songon au domma 58 tahun sonari. 2 tahun nari pensiun ma au. Jadi boi huprediksi do ai. Stres do holi au ijai. Ai kan na boi prediksi do ai tene. Siklus ni pargoluhonta itu perubahan yang bisa diprediksi. Anggo lulus niombah, dokkon si lulus, huja manori horja, dokkon si horja manori pasangan. Kan ai perubahan-perubahan na boi iprediksi hita. Ya, tapi adong do buenan, bahkan buenan do na so terprediksi. Na parroh ni songon panangko borngin. Ai ma nongkan soal kematian, ekonomi, keamanan, kehilangan pekerjaan, itu tidak bisa diprediksi. Sompong. Milas dope ari, tapi tongkin ari do turusan sompong tene. Makin tambah do stresta anggo terjadi tene sesuatu na lang terprediksi hita ai. Hita ganupan. Sonaha do Daud? Nah, marguru jadi hita menghadapi stres bani goluhni. Na parlobei idah hita, dia adalah sedia payung sebelum hujan. Jadi paima idompakkon si Daud pe persoalan ni goluhni na borat, ia domma dopdop mananda ise do Naibata bani goluhni secara personal. Jadi lang pitah sanggah stres ia mencoba mengenal Tuhan. Tapi memang sepanjang hidupnya dipakai untuk lebih dekat kepada Tuhan, untuk semakin mengenal Tuhan. Ai do ase mampu ia mangkatahon bani ayat 2 idah hita na soman-soman, Hubamu do au laho Jahowa marhatengeran. Jahowa itu hatengeran ni uhur. Pangondingon. Bani ayat 24, hapintoron, parpintor. Bani ayat 3, na manangihon tonggo, dolok batu. Benteng na toguh, haporusan, paridop ni uhur, pardear layak. Ai do na iungkapkon bani Psalmen 31 on. Hunjai idah hita bahwa pengenalan ni tentang Tuhan itu sudah benar-benar sangat baik. Gokan dear. Ungkapan-ungkapan na ibaen ai, ya, benteng na toguh, dolok batu, paronding-ondingan, ai berdasarkan pengalaman. Berdasarkan pengalaman ni berjalan dengan Tuhan. Ase humbani hadakdanakonni do Daud domma mananda ise Naibata tene. Halani ai aha pe na idompakkon dong do Naibata na gabe pangaduanni. Naha do panandaionta pasal Naibata? Naha do panandaionta pasal Kristus Tuhanta ai? Adakah progres pengenalan kita terhadap Yesus Kristus? Semakin kita menjalani hidup ini, semakin hari kita menjalani, adakah progres? Lebih dekat? Lebih kenal? Atau bahkan mungkin, aha do goranni ai, ya, jalan di tempat saja, atau bahkan mungkin mundur karena tantangan kehidupan. Langsung ai si Daud tene. Ya, jadi selamat ma hubani nasiam calon sintua pakon calon syamas na ilantik sadari on tene. Ya. Nasiam ma na pinilih ni Tuhan. Songon sonaha pamilih ni si Tuhan homa bani si Daud, ingat hita do. Ya, lang sitonggor rupa, tapi sitonggor uhur do Tuhan tene. Ingat hita do sanggah laho ipilih si Daud, pamilihan ni raja Israel manggantikkon si Saul. Ya, buei do si Daud marsanina, alo. Patuduh sada, seng in nini tene. Patuduh na legan, on ma ra ai songon na ganteng do nini. Sedo in. Andai dong pe sada i parmahanan. Ya. Ialop ma si Daud. Ai ma pilihan ni Tuhan. Jadi, bani proses do nasiam tene. Bani proses laho mangidangi Tuhan selaku sintua holi pakon syamas tene. Halani ai nini uhurnami, ya, mari pake nasiam panorang on semakin mengenal Tuhan. Bukan berarti untuk menjadi pelayan Tuhan itu tidak ada tantangan, ya, tidak ada tantangan. Itu merupakan harapan yang salah itu. Tetapi justru berjalan bersama Tuhan menghadapi tantangan, itulah suatu kebahagiaan hidup. Itulah suatu proses pembentukan kita semakin dewasa, semakin berkualitas, semakin kuat dalam iman. Itu kan upan, ya, na jelas lang ipaporsankon Naibata lobih humbani na tarporsan hita. Jadi ulang adong cita-citanta, ulang adong tantangan bani goluh on. Jadi gati do itangar hita ai, jangan doakan laut tidak bergelombang, tapi mintalah kekuatan untuk menghadapi gelombang itu. Age borat sitaronon ni Daud, bahkan terancam goluhni, anggo idah hita nongkan ai bani 13 nini, ihalupahon halak do ahu songon na matei, lang ihira be ia, marosak do ahu songon sanga-sanga, sanga-sanga ni tolor do maksudnya ini. Rusak. Bahkan mambahen anggian do sidea laho mambuat goluhku, age pe sonai boratni tene. Tapi ipargogohi Naibata do ia. Jadi memang ipargogohi do. Jadi lang ihapuskon. Marbeda do ai. Ipargogohi Naibata do ia mandompakkon haganupan ai. Lang ihatahon bani teks on, ibuat Naibata ma ganup sitaronon ni Daud, seng adong be sitarononni, lang sonai ihatahon. Ipargogohi Naibata do ia. Jadi memang tantangan bani goluh on bukan hal yang negatif kalau kita bersama Tuhan. Ijai do hita boi lambin mananda sonaha holong ni Tuhan, sonaha kesetiaanni hubanta. Yang manis jangan terus ditelan, yang pahit jangan terus dibuang. Idingat hita do si Josep tene, sonaha sitaronon ni dompakkonni, sihol saninani laho mambunuhsi, terakhir dia ijual hu Masir, ijual saninani ia hu Masir, iototoi sidea bapani. Marhitei na manayat biri-biri kan ai do, domma ipangan begu panoroh adik nami si Josep nini tene. Ya. I Masir ia menghadapi masalah pakon istri ni Potifar. Tapi ternyata haganupan ai adalah rencana manis dari Tuhan. Rencana Tuhan indah pada waktunya. Ai do ihatahon si Josep bani 1 Musa 50 ayat 20 ai tene. Na sambor do tongon tahi ni uhur nasiam hu bangku. Tapi na madear do hadopanni bahen Naibata. Laho pasautkon songon na niidah nasiam sadari on, ai ma pagoluhkon sada bangsa na bolon. Ternyata penderitaan yang dihadapi itu adalah persiapan bagi Tuhan untuk menghidupi bangsanya. Sanggah musim ia lohei Israel ini. Justru pajumpah do saninani na sihol mandabuhkonsi, sihol na pamateihonsi ai pakonsi. Ia domma gabe orang penting. Ya, di istana ni harajaon Masir tene. Hita ganupan, salinari ihatahon bani ambilan on tene, masa hidupku ada dalam tangan-Mu. Tangan ni Naibata, ai ma tangan na gogoh ai tene. Hidup kita tidak stabil, tapi ada yang stabil. Tangan ni Naibata, na lang ongga marubah, na gabe dolok batu pertahanan benteng banta. Goluhta, ari-arinta i tangan ni Naibata na totap. Ganup na masa i toruh tangan ni Naibata do tene. Ase pos ma uhurta, ari-arinta i tangan ni Naibata na markuasa. Ai do ihatahon ijon, Ham Naibatangku. Pataridahkon keintiman secara personal, Immanuel, antara Daud pakon Naibata. Sonai age hita pakon Kristus na dob Immanuel ai. Ikawahkon Ham do hadayuhonku, ibotoh Ham do hasasakan ni tonduyhu. Ase hita ganupan, toki nari ipestahon hita do, apa, iperingati hita parmatei ni Jesus. Ya, Minggu Palmarum ma sadari on, lambei gorsing. Anggo marhaporusan hita pakon hubani Jesus Kristus tene, mampu do hita marmalas ni uhur. Age si Daud, anggo idah hita bani ayat parlobei ambilan sadari on, ihatahon do tene, marolop-olop anjaha marmalas ni uhur do ahu bani idop ni uhurmu. Ai ikawahkon Ham do hadayuhonku, anjaha ibotoh Ham do hasasakan ni tonduyhu. Menarik, bani Psalmen 62 ayat 2 ihatahon si Daud do, pitah mangkawah bani Naibata tumang do mambahen marhasonangan tonduyhu. On ma ungkapan ni si Daud, ungkapan imanni, marhasonangan, tenang. Maksud ni tenang, marhasonangan ijai nasiam hasoman, bukan tanpa tantangan, bukan tanpa kesulitan. Tapi marhasonangan na imaksudkon Daud ijai, ai ma kondisi ni jiwa, hati yang stabil, tangguh mandompakkon sagala na masa. Ai do. Jadi anggo sihol hita tenang mandompakkon goluh on, tenang bukan berarti lang dong persoalan. Mari kita berjalan bersama Yesus Kristus. Psalmen 31 ayat 6 on do ipake Jesus Tuhanta, sanggah na maruntol Ia, borat ma morsan dosanta i hayu parsilang ai tene. Sonaha borat ni sitaronon ai. Jadi hari Jumat on hita mamestahon, memperingati parmatei ni Tuhanta. Ulang nini uhurta gampang ai, otomatis anak Naibata do ia. Bukan. Ia betul-betul bergumul, maruntol laho mandompakkon silang ai demi hita. Ai do siceritahon tene bani panorang paima itangkap Ia i Getsemane ai tene. Ipangindo do susianni mangkasomanisi, anggo boi Bapa, salpuhon Ham ma panginuman on humbangku. Tapi sedo rosuhku, rosuhmu ma na saut. Itu merupakan suatu pergumulan, penderitaan berat, tapi Yesus tetap taat kepada Tuhan. Ai do ase Psalmen ni si Daud on do na ihatahon Jesus, sanggah na gantung Ia bani parsilang ai, bani ayat 6 bani Psalmen on tene, Jesus homa mangkatahon, hubagas tanganmu do huondoskon tonduyhu. Jadi Yesus sudah membuat contoh bagi kita bagaimana kita menghadapi hidup ini. Bersama Yesus kita bisa bersukacita. Sukacita orang percaya adalah sukacita yang unconditional. Sukacita dunia adalah yang kondisional. Kita bisa bersukacita anggo dapot na sinurah ni uhur, anggo dapot na niarapkon, itu kan kondisional do ai kan. Ada syaratnya kita dapat bersukacita. Kalau sukses, kalau lulus, kalau dapat harta yang banyak, ada kalau. Tapi sukacita bersama Kristus unconditional. Tidak ditentukan oleh kondisi kehidupan, tapi ditentukan oleh kebersamaan dengan Kristus. Ungkapan ni Martin Luther mangkatahon, anggo ahu age pe i neraka ahu, asal ma rap pakon Jesus. Marmalas ni uhur ma nasiam tongtong, nini Paulus bani Pilippi 4 ayat 4 ai tene. Sahali nari huhatahon marmalas ni uhur ma. Paulus manuratkon ai bukan waktu dia senang secara duniawi. Ia manuratkon ai sanggah ipenjarahon ia halani Ambilan Na Madear. Ase aha pe na masa, Naibata do hasomanta. Ondoskon hita ma ari-ari ni goluhta, masa kehidupan kita yang tidak stabil, yang tidak pasti, penuh dengan ketidakpastian on, hubani Naibata na pasti. Tangan yang kuat, tangan yang stabil, batu karang paronding-ondingan. Songon si Daud, totap ma hita mardalan rap pakon Tuhan. Semakin mengenal Tuhan, niscaya kehidupan kita penuh dengan sukacita, penuh dengan malas ni uhur. Halani minggu inkulturatif do sadari on, ibasahon nami ma lobei sada umpasa tene na ikirimhon hasoman nami. Nini sonon. Potei bani halak Simalungun. parira bani halak Karo, madotei marosak paruhuran, bani Tuhan ma hita laho. Amen. Tonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan bani hata-Mu na memberikan kekuatan pakon semangat hubannami ronsi pambobaion mandalani ari-ari ni goluhnami, ari-ari ni goluh i dunia on, na penuh dengan perubahan, penuh dengan gelombang yang berubah-ubah. Na buenan lang terprediksi hanami, mambaen hagati hanami maruntol, gobir, ngontik mandalani goluh on. Tapi ibere Ham do hubannami gogoh marhiteihon ni hata-Mu. Ase songon parpsalmen si Daud, totap marondos hu Bamu, totap marparsaoran na orot hu Bamu, lambin mananda Ham. Ase Tuhan, boi hanami bani goluhnami on gabe saksi-saksi-Mu na pataridahkon kekuatan na luar biasa, na lang roh humbani dirinami, tapi kekuatan na bersumber humbamu, Tuhan. Ulang paturut Ham hanami mandolei bani goluhnami. Tapi totap ma hanami, Tuhan, yakin anjaha porsaya, riap pakon Ham do hanami mandalani ari-ari ni goluhnami. Tarima kasih bani hata-Mu, Tuhan. Totap ma hata-Mu in marhorja ibagas uhur pakon pingkirannami. Bagas Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham hanami pakon tonggonami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goran-Ni. Boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobei-Ni. Sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na ungkab dear pakon na lengan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase boi lambin ididah ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni sileak-leakMu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhannami. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianKu sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob Hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasomananKu do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom ma hubanta haganupan.